Ngiyanibingelela abantu bakithi. Ngiyathemba ukuthi nijabulile. Kuyi-Heritage Day, kuwusuku lamasiko. Ngiyabonga kakhulu bantu bakithi. Kulaba abangisapothayo umusic wami, ngiyabonga kakhulu. Nakulaba abangigxekayo uma ngikhiphe iy'ngoma, nakulaba abangiphosa iy'nhlamba, nakulaba to all of you, ngiyabonga nje, ngiyabonga because konke lokhu enikusho kimi, these are my stepping stone, you are my ladders ekuphumeleleni kwami. So without you I won't have ama stepping stone into the river. I won't be able to cross that river. I won't be able to climb that ladder up into the stairs. But-ke ngokungizonda kwenu, ngokungidelela kwenu, kunengoma mhlawumbe abaningi bazoyibuza ukuthi ngikhuluma ngani. Kunengoma engiyibhalile wayo personal. So le ngoma lena has made me trend in such a way, abantu sebeyangizonda, abantu bangikhuluma kabi, like I don't know what's popping. But-ke this song is teaching and I won't delete the song. I will release the song, izophuma ingoma because it's teaching. Ngikhuluma ngezinto vele ezenzakalayo, uyabona. So bathi abanye ngidelele ubaba uMkhabela no, because if you listen to the song, uyangiphazamisa lento, because if you listen to the song, like uyilalele kahle, ujule, buza ukuthi benzani, ukudisrespect umuntu lokho, kumbuza ukuthi wenzani. Sonke bakithi sinalo ilungelo lokukhuluma singama-artist. Ilena-ke indlela yethu, uma ukuthi beningazi, yokuthi sidlulise i-message kubo bonke-ke laba abadidekile. Ngiyacela ukuthi ningabe personal, ngiyacela ukuthi ningabe personal. Izophuma le ngoma le. Actually, I'm gonna release a video now. I'm gonna release a video eno beat, ngishaya le ngoma le eno beat, so that nizozwa ukuthi this song is not that bad, uyabona. So izinto ey'kanjalo, yes. Ngiyanithanda nonke bantu baseDumbe, nginithanda kakhulu, nginithanda like umakoti ehlonipha umyeni wakhe. Phenduka isangoma, ngiyathokoza, ngiyanithanda. I won't be anything without you guys. I won't be anything because ekugcineni mase ngidumile, you will download my song. Ngiyathanda nithande, but anyway, ngiyanithanda. You will download my song and make me rich, so angikwazi ukunikwatela because ekugcineni nizongondla ngale mali yenu yama-downloads. So the song iyaphuma, ingoma iyaphuma, le enye eno-beat.